TPSC along APHLC kapangtang akorte ingjirvang aphan sitame pini neli ahin pen nanglitum aphan kachesong kardom pajirlo, kardom. Ningkan pho MP kachokroidun ale ke kedamtang ilitum Tarabasa APHLC mega rally kebi ahut aning keso ajoine nelitum asar J I Kathar aphan hala security bahini volunteer, security kali volunteer bahini aphan kapinrem Horen Sing Bey. Nangtum theklonglo ke dei? Theklonglo. Je, J I Kathar along ke NSG ason thang security ason. Dei, vo chojor chot atum pu. Ahoklo, vo chojor chot atum alangtum. Seta pini arni ke Horen Sing Bey ke hala vo chojor chot abangphu. APHLC along achepaduk nainai hala Teron sangho lapen hala Timung sangho bahini along an marek ta chopudunde. Pudunde, pudunde. Lasi MP ta tam lake julo pusi neli ke ketam lake tam lo nisi. Nangtum theklonglo ke dei? Kapare ta kaparelo. Lale kapujilo ma, si pu atum ya ko ningje alilo. Non phok kaningje thulo abang ke kopilo. Hala auto kevek atum an aphan aphu aphan anglo lapu mane non ke auto gari kevek atum an ingcham saide tho Horen Sing Bey kaningje ke. Lasi hala ok kejor, han kejor atum aphan kapinrem chot kali, non ke la gari kevek atum aphan an ta non ke ingcham na, J I Kathar along non ke ingcham pu. Atum ningje le, ningje ke? Ningje, ningje. Jo lapu jo. Lasi lapuson MP abang ke ilitum ningkan pho ilitum kelongdun abang ke kopai si kelang no. Lasi MP longledetlo melo. Ako alangli MP longledet apot ke Rongkhang along ke bom ta kapangbop ke BJP atum neli arjulong ne. Ingnar evang tin ko ba ya dong ke. Bom si kapangbop pu. Lake Rongkhang constituency atum lo. APHLC atum kali, lata BJP atum. Ako aphrang alanglitum song klem rapet. NEC ta khi rapet. Nanglitum chinilo ke dei, Terang sangho. Alangli ke vo si kachotha. Horen Sing Bey ticket alongle apot. Facebook a-page along na dole, thek tamte ke nangke pu. Thek thekthe ahok alam lo. Lasi kethekthe aphan lok si ilitum ke kangvai. Laso kangvai pen apotsi ilitum non aningkan 70 sose. Ilitum la Sixth Schedule tame, ini akejoi si bitang no, lapen ke ladak Indian Constitution Article 244A lo, ilitum kelong nangji ajakong ta, ilitum chelongledet ke lahelo. Abinong ke ilitum aphan nangbi bitang no, ladaksi. Thekser abangphu jongsi nangchedanpi apotsi ilitum receipt ta ojok project pulo. Ta thekser abangphu nangkeja abang kave amat. Non kethurmi ove kimi atum abang ke, a-ok avi akorom atum abang ke habit lutlo. Hemprek ajoine apran ta chipilo, jail janglo, areng chepasolo. Abinong ke don atum, habit kelut ke, thang akam ave. La aron jongsi itum orthiplo pulo tangte dak amat si dolo. Aron ke sorkar ta arkan un-e. Supreme Court ta arkan un-e, President ta arkan un-e, Prime Minister ta arkan un-e, aron ke. Lasi aron helo kethenei lo. Lasi aron along chirip pen ilitum ke kelong nangji aja rights don ta, lapen ke ilitum ke kephodam nangji adim an tame, la aron chirip pensi itum phodamji. La ningkan 70 sose ilitum, pu amat ilitum kaphalang no ason mandetlo, ilitum ajakong. Lasi, isi abang ke lalo, pini, nanglitum ladak, Langhan along ongdung pen monit chetonglo, lapen itum asar J I Kathar vang ibon mosi penang atum ke chonghong tahai lo seta, pini arnisi vetsi, nanglitum ladak Langhan along ason athak, longthom mei kebi, mei thepo. Elong ke, nanglitum dak Langhan along lo, elong ke ha kolom komaji, Bokolia. Hadak ta, don 100 sose, kedamtang an ke BJP Congress alongsi kipi seta bang, non ke APHLC si vang lalo. Lasi ilitum asar J I Kathar, hadak kedamlo pini. Lapen Central Committee pen abitung ke-ongmei abang ke pini dak Langhan si vanglo. Ke dak Horen Sing Bey a-constituency mati. Lasi ilitum dak vanglo. Lapen hala Bikram Hanse lapen hala Kursing Timung atum abang ke nangli dak chara thebang ke latum ta ha Longpai, Socheng constituency along hadak ta mei padodamlo. Patumi ta neli dak vang, neli la Amri dam, Amri kedam abang ta thek anglonglo la dipdelang, patumi. Lasi penap mei do-ik ko, itum nangchetongdun nangji pu hala Prodip Bey aphan ta neli pulo. Patumi ta ha Lumarjong along, don 70 sose. Hala dak, ilitum Karbi arong, Karbi arong lo, Lumarjong. Don 70 sose, BJP ke don nangvelo, Congress ke don nangvelo, ta dam dam nangnelo. BJP and Congress ke vanglap lo patumi. Lason athaksi Amri lapen kaprek kaprek constituency ta non, ilitum along kevang pu saidelo, non abang ke. Lasi ilitum ning chepabi nangne don atum, lapen ha Dima Hasao setame, ilitum akam keklembom atum, ilitum a-APHLC along Central Committee atum, Dipen Rongpi atum, lapen Rohit Kramsa atum pen chenglo. Hala dak kacherapdun aphan Daniel Langthasa, arnisi Tarabasa ta vanglo ke dei, nangtum theklonglo ke. Haflong MAC lo lake. Daniel Langthasa ason dolo lapen kaprek kaprek atum dolo. Lapen NC Hills along ke BJP atum kangtang nai political party pute Trinamool Congress lo, TMC atum. Seta TMC non neli vangbom ahut Satgaon along masi, Satgaon nangli an ke Haflong pen TMC a-president Achung Cheme. Jeme Naga monit, achung jeme monit neliphan phone nangkoklo, penap J I Kathar sir along latum bang kep sose Central Committee atum vangpo, latum amatsi penap press media along ningjepo je non 2024 ke TMC a-candidate ke avelo. Do-an TMC a-supporter do-an tame J I Kathar sir mate APHLC aphansi vote pilapo. Nangtum theklongpo lang. Lapen independent candidate dolang. NC Hills along ke constituency ko 800 do don atum. Constituency ko 800 along independent candidate do-an setame ilitum APHLC alongsi nangcherap nangchetongdunpo. Lasi nanglitum ning bi nangde, nanglitum Rongkhang constituency mate la Bithung constituency along nanglitum chi-ok thibo. Hala dak keklem atum ta dolo, non bang klembomlo pusi ning chipabiri. La nelitum klembomlo, nanglitum ning chipabiri. Muthot muthot ilitum asar J I Kathar aphan ilitum MP pahaidun nangpo lapen Delhi toisi ilitum ningkan 70 sose kachonghong labangso autonomous state abang ke ilitum chingvan nangpo lahelo. Lasi constitution ateng si ilitum keklem nangji pusi constitution ateng pen ilitum constitution chirim nang. Lapen ilitum asar J I Kathar ason ke alangli ke retired lo, DC keman ta ningkan 38 sose lo, arta dolo. Alangli ke hem tot lun ta pini arni ke gari hu, gari motor ta do. Seta pini arni alangli pension atangka an alangli party akam keklem alongsi arnivang mass joining alongsi alangli palut choklo party akam keklem along. Gari humni chenamlo, Bolero pen Scorpio, pini J I Kathar agari konatlo, rok elo, don atum. Pini arni jongsi mass joining dak le vang pusonte nanglitum theklongji. Hala, ilitum Rajan Timung do, hala Vice President hala Rajesh Tisso gari pensi vang nangji dak. Gari humni rok elo. Komat apharman lo. Case kepo non throk ne throksi ne do. La-an ke sar apor komat apharman si case polo. Nanglitum apharman, nelitum apharman si case ponanglo. Tangka poisa chepadamlo. Ana kereng me hem Guwahati along che-ok tanglo. Asu aphan na che, kachelang nami apor ave. Pini lapuson abangphu ingthir abangphu aphan, keklem kedam mesen aphan, anong athang avepin abangphu aphan jongsi ilitum chotoidundedet, pahaidundedet pulo tangte, arnam pen ta ilitum methai dokok idon atum. Lasi ilitum klem pame lonang, ning chipabi nangne lapen haivekji lahelo. Lapen BJP a-candidate ke lake theklong phronglo ke. Nanglitum Rongkhang along, bat detlo, Langhan along, Amarsing Tisso patai ko-an ke lahai. Akeng pak nangchibilo ma dak ho. J I Kathar ke patai ko-an dak akeng pak nangchibilo don atum di. De lale matha non Sixth Schedule a-council charibom Land and Revenue EM ajakong ke thenailo. Patta ke piji pulo tangte lale Chief Minister aphan ta arju nangne, Prime Minister aphan ta arju nangne. Sixth Schedule aron ateng pen alangli patta pi-et tame kente. Rongkhang arat aphan bang ko-an aphan te Amarsing Tisso non patta kipi ke. Alangli Diphu dodong ahut si, alangli patta pinai pulo, seta non dak Diphu dodong seta, ilitum aphan patta nangpipe, ahem lu damlongle pulo tangte, Delhi le rok aphi ke ilitum aphan